не әкелдің деп сұраватсыздар, білесіздер мен құр келмейтінімді. Мамам енді менің стористарымды көрмейтін қып қойған, қандай сыйлық алғанын білмейді. Себебі мен оны мұқтағанымды, ұрысқанымды көрмей қойсын деп ойлаймын. Ал кеттік мама. Мама! Зәм-зәм сұлы бол екен күшті. Меккеге бармасақ та күшті екен. Құран кітап екен. Күшті қазақша мағынасы бар екен. Рахмет қызым. Алла разы болсын, рахмет. Та-дам! Телефон ба, айфон? Айфон, ашып көрсінші. Есіне ауыр болып, өзің жаратқан. Күшті сұраңшы сізде. Айфон XS Max деген. Ашыңыз, өзіңіз ашыңыз. Құтты болсын. Құтты болсын. Тек қана жақсы хабар естіңіз. Құшқаншы айфоныңызды. Жақсы хабар естіңіз осы телефоннан. Бақытты бол, бағалшаған қызыңды. Рахмет.